Cześć, cześć! Dzisiaj jesteśmy w bardzo sympatycznym miejscu, w ośrodku wypoczynkowym, który może poszczycić się samolotem na swoim terenie. I zaraz podejdę sobie bliżej, powiem Wam też coś więcej o tym samolocie. No i dzisiaj taki lightowy dzień. Tak go zaczynamy lightowo, potem będzie troszeczkę bardziej przygodowo, ale na dzisiaj pozostańmy przy materiale w wersji lightowej. Strasznie urokliwy jest tutaj ten mosteczek i tam jest wrak samolotu. W ogóle to na pewno kojarzycie takie różne przydrożne knajpy, właśnie ośrodki wypoczynkowe, bo tutaj w ogóle na terenie Polski to jest modne takie coś, że właśnie takie wraki są widoczne. Nasz dzisiejszy bohater to wrak samolotu. Samolotu nie byle jakiego, bo Antonowa An-24, czyli wąskokadłubowego, turbośmigłowego samolotu pasażerskiego. Właśnie takie samoloty były wykorzystywane w siłach powietrznych Rzeczpospolitej Polskiej. Maszyny tego typu wzięły udział w kilku katastrofach lotniczych. Jedna z takich maszyn rozbiła się 2 kwietnia 1969 roku na północnym stoku Policy w paśmie babiogórskim na terenie Zawoi. W wyniku wypadku zginęły aż 53 osoby. Również w 1969 roku doszło do kolejnego wypadku, tym razem podczas lądowania na lotnisku Wrocław-Strachowice. Samolot tej serii rozbił się również 2 listopada 1988 roku w odległości około 32 km od lotniska Rzeszów-Jasionka. Wówczas śmierć poniosła jedna osoba. W wyniku serii wypadków LOT wymienił flotę na nowsze, zachodnie konstrukcje. Historia samolotu sięga końca lat 50. XX wieku. An-24 został zaprojektowany w biurze konstrukcyjnym Olega Antonowa. Prototyp tego samolotu oblatano w 1959 roku. Łącznie wyprodukowano ponad 1000 egzemplarzy. Do dzisiaj ponad 880 pozostaje w użyciu, głównie w tzw. Wspólnocie Niepodległych Państw i Afryce. Samoloty An-24 miały zastąpić samoloty Ił-14 o napędzie tłokowym, który był pracochłonny w obsłudze. Samoloty te przystosowano do operowania z lotnisk o słabej infrastrukturze, zarówno jeżeli chodzi o nawierzchnię lotniska, jak i o wyposażenie serwisowe. Produkcja odbywała się w zakładach w Kijowie, gdzie powstało 985 egzemplarzy, Ulan-Ude, skąd na świat wyruszyło 180 egzemplarzy, oraz w Irkucku, gdzie powstało 197 egzemplarzy w wersji transportowej. W Chinach samoloty tego typu są nadal produkowane pod nazwą Xi'an Y7. Już idę na filmik. Już idę. To jest akurat, tu jest w ogóle mało graffiti akurat, ale ma to potencjał, nie wiem, za zgodą właścicieli oczywiście. Fajnie było jakoś udekorować. To jest model AN-24, czyli Antonov 24 i nawet na kółeczku jeszcze są jakieś inskrypcje po rosyjsku, ale jestem bardzo słaba z czytania grajdanki. Dopiero się uczę. I każdy taki wypad to jest nowa motywacja. No, zbieramy powoli z tego obiektu. Fajnie było bardzo. To był taki chill, bo teraz będzie praca po prostu poważna i dokumentacyjno-archiwistyczno-historyczna. Ale super, że wreszcie pod koniec kwietnia jest na tyle pogoda, że mogliśmy sobie przyjechać nad wodę. Chyba mnie jeszcze wołają, ale już się z Wami żegnam. No więc dzięki i cześć.